Berliin ja Moskva sõlmisid salakokkuleppe. Eesti jääks sõjapuhkedes venelaste mõjusfääri. Felix Kangur. Sellise kätte peaksime oma riigi saatuse usaldama. Vas podnosam действует двойной агент. Keegi neist peab olema rott. Felix tunneb kahtlusaluseid nagu oma viitsõrv. See on sinu võimalus, Felix. Võimalus uuesti jalule tõusta. Reetur kinni püüda ja sõbra eest kätte maksta. Maria Dubravska von der Universität Warschau. Sie haben mir heute Glück gebracht. Ich kenne dich eigentlich kaum. Und doch fehlst du mir schon. Punarmee koodiraamat. Sellega saaksime kogu nende salajast kommunikatsiooni jälgida. Me ei tea, kelle laulu ta laulab. Tead Juudas, kus? Verraater.